iti tunggal pitik ki puso. Ada guru-uray ng istorya. Welcome iti detoy programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Inday, awan ka di pa'y daan na likod, Joshua. Awan da pa'y ma'am. Napanandaman nga tan. Amang ano napanda pa'y laiji mall, ma'am. Siguro. Sige. Sumrega ko niti kwarto kinday. Si kanti manguray kadakwada. Tadi, nasakit mo ti olok. Amangan no maiturog ko pa'y dita sofa. Ay, huwag ma'am. Siya kunti manguray kada senyorita. Sa bagay, adama rin Joshua driver pa di karna. O makiidi. Amo kakabailan na sa lakniban ni senyorita Analay. Tamay sama ta karatista ni Joshua. Wen, awan makiidi ti pagdanagak. Sana ka naruwa amarabrabian ni Analay asumangpe. Ma'am, dandanin nagsira na ti resto bar ngayon tayo. Ken dandanin curfew. Amoy mati barwa bilin. Nang runa ket adati COVID. Awan bibiyang ko dita. Amok tekin ko koy ti dete resto bar. Uray nakarigapdan mabalin ko pay lahat uminom. Amok ma'am, ngam syakti ungtan ni Ma'am Salome. Si kati driver bodyguard ko. Pagrebengam ti mang bantay kan mangimaneho kanyak. Amok ma'am, ngam No kasta, dinak nga rudbiangan. Nanya ti kayat kong aramidak. ngam nabili nakmat. Ken pagrebengak ti mangkita ti seguridad yun. Wan! Ngam awan mo't pagpagada kiti panaginom ko Okay, tulungan na ka manginom dito Ibusin ta to'y in-order ko 1 round pa Sorry ma'am, ngam huston tinainom ko. Agmanihak pa Okay, no di mo kayat. Siyak nga rod ti uminom. Ma'am huston, malabsan nyo man ito uminom. Kung nayo itayo, 1 round lang. Di nakman labdan, Joshua. Laglagi pong kumaha. No anya ti trabahom. Sana si kati boss ko. Imaman ti mga uaw kanyak. Madanagan dalakit din ma'am. Bayam dita. Nih, initipi mo tan. Amok tumot lang ti bagana. Siyak lakit di man itong tanda dito Anya? Visit ko. Nih, ma'am. Siya ako tinawagan na. Mabit lang. Hello, ma'am. Joshua, sa tino ka din ti ayan niyo ka ni Anali. Ada kami palang itiror, ma'am. Ni Ma'am Anali. Anya, agawin kayon. Di kayo unay ang pagkarabi Amo yung mat at curfew ka po iti COVID. Uwan, ma'am. Sige, Uwan, ma'am. agawin kayon. Uwan, ma'am. Sige, bye. Bye. Ma'am, agawin tayo ka nun. Kung ni Ma'am Salome. O di agawin kan. Saan na mabalin? Saan ka mabalin na panawan dito Agawin tayo ko man. Okay. Mao din dati abotelya. Ibusaklaan. Ha? O sige. Patgak na itang maudi ko man. Uray niya pa iti bagbagayo. Nung maibos siyo, ihawit kayon. Wow! Kita man lang ti swerte. Ha? Dito'y kumatlagayam ang masarakan, Anali. Akan? Anya ko ma? Ma'am, mabanda yun. Bata na pa, Joshua. Di nakaguyudan. Hoy, driver! Ang mga no nalipata mo no asino ti kayat mo nga ipanaw. Iso ti bus mo. Amok! Please ma'am, mabanda yun. Batam ni Anali. Tagshot kami pa Saan ka di, bibi ko? Taimwadag mo ti imak. Ops! Pare, saan mo ko ba nangigaman ni Ma'am Anali? Ti imak, ibatam. Ayop ka! Lampayatot ka man lagayam. Di nakatawaan, Anali. Salbag ka, driver. Ops!
Angin mo ti daro ka pare. Ma'am, mapantayon. Panawon tayo dahito na bastos. Sinalbag! Oops! Nya kay. Sorry. Ngamday tamot kami ti sapsakulam. Anya lakit din dagi jay, awan da pa'y nga ginggayta. Nagturay man nga ta ni Senyoritan, amam, katsan amayawid ni Joshua. Sa bagay, adda ni Joshua. Amo ka din nabaybayan ni Annalie. Isumait, ma'am. Maturog kayo kiiding. Amang ano niya man ang timapasama kada kayo, gapot pa nagdanda nagyaw. Anya? Sige. Sika lang nga ron timanguray kadakwada. Inton bigatan na kasaritak ni Annalie. Anya lakit din day jay nga ubing. Saan mabilbilin ako na? Girl, I need you. I need your love. Apa yung nagsakit pa nagkita yung kanya, ma'am? Salamatan makaipas na ikikita yun. Nakalipat kan san, Joshua. Awalot na lipatak, ma'am. Ang damat ti bagyo. Di ko na aglablabas ka. Nalipatam sana driver ka lang. Amok, ma'am. Yak tumalipatan na siya ti driver bodyguard yun. Matlagaya. Ma'am. Apay nga ro dakas jay tinaramit mo? Ha? Amom ka di ana ba inanak? Kuha, ma'am. Sorry. Apay akas jay tinaramit mo ka ni Rex? Sorry, ma'am. Rebeng na lang sa lakniban ka iti ore asino ngagpagapking kay ti dakas. Kargo ka kan Ma'am Salome. Saan ka ko mga glablabas? Taamangan no kidawag ka ni mama nga ikatan na ka na driver ko. Awan marami dak, no dahi tati kayat mo, ma'am. Inaramid ko lang mo ti rumbang. Ngayon, panakunak, gusto lang jay. Saan ka kadya masayangan no mawanan kay ti trabaho? Oh? Awan na mo kabiddo ti tinaramid ko. Siguro, di nakmat kaungat ni Ma'am Salome, no ibagaking kwa na di po, no? Kinuray niya nga ang gulo. Awan basol ko. Apay nga sardin mo ti kotse? Ma'am, padakot siya nagbangin iti dami tayo. Ha? Katinsamot logan ni Rex tayo jay. Ure anyat mapasamak. Saan ko amaklon dahi nga inaramid ti driver bodyguard ni Annalie. Kakadwa. Iwan ka lang, Rex. Tulungan na ka. Kaya't ko nga ikan iti pagnakman ti awanan bain. Isulaang tinakaaramid kanyak itinas jay. Na ibabainak ijay resto bar. Apaya nagrangat kayo, iti day jay at tao. Pinanggap na bastusan ni Ma'am Annalie. Ba nagajak may palubos, Ma'am Salome? Anya? Kahit nalabit, kahit na kami kilgaan. Bayam, kasaritak to ni Hepe. Sana mabalin ti kasta na pasamak. Sana gaputa anak ti may sa politiko. Kat kasjayan tinaramid na. Napagas namin, Ma'am. Amuklatan nga kursunada kini Ma'am Annalie dejay. Agyam anak, Joshua. Mapangnamnamaan ka talaga. Sana ka nagbiddo tanangalakan ka kas driver bodyguard ni Annalie. Pagrebengak lang timang salaknib ken kuana, Ma'am. Dahil dati trabaho. Yam, pasensya ka ni anak ko. Talaga nga addatang-tang kan ti ulo na. Noon niya ti kayat na. Isok ti aramidon na. Mawatak, Ma'am. Kanamok man. Malaksi na bugbog tong anak yun. Dapay mabaling yung tibihag. Joshua, saan mo kumabaybayan ti anak ko? Numasapol atog ngaram ti kayat na, nang runa no pakairubuan na, aramidam. Siyak ti bakam mo. Awan makaikat ka no dilaeng siyak, no dahi tati pagbut nga. Ti maawanan, iti trabaho. Uwan, Ma'am. Awanan niya man na kanya. Pagrebengak timang salaknib ken kuana. Biag kuman di katukad na. Tinapatag. Mailisi iti dakas. Ito na ang araw natin. Naimbaglaangan, tanda ni Joshua, iha. Masurunakan ko na.
Ay, sama ta napudot ti panagul-ulo na. Di mo rin ba nga kagura? Inaramid na lang ti gusto. Kasanon, naawan ni Joshua. Kita damat kakadwa na gijaya barumbado. Mama, Iha, agan-anad ka ko ba? Kandi kay unay agpakpakarabi eh. Kandi kay unay mapmapan kadagiti lugar nga ado ti tattao. Takas tumat nga ro da COVID. kaya't ko lahang mati makalipat, Mama. Amoy mati napasama kada kami iti kayan ngayat ko. Kunakmatken ka, Iha. Lipat mo day jay alalaki nga awan, Sir Pina. Abangan no rason na lang ti lockdown nga iso ti di na nakaawidan, ken nanggakwan na anang isukatken ka. Nabayag kami nagayan ayat ka ni Ray. Amoy umat no kasano ti panagayat ko kan kuana, Mama. Wen, amok, Iha. Nagado dita ti adayo na sing-singpet nga miso. Sana balik, adi unay guwapo, basta na singpet, Iha. Saan ko nga mo? Naginggat ka ano ang makamove onak, Mama. Ti kit di pang dadaalam iti piyag mo. Isukit din ti barbar da kam, Iha. I'm sorry, Mama. Nagrigat nga minti mang lipat. Mawatan ka, Iha. Ngam kas lakit din isulaangan ti lalaki dito'y lobong. Anawan, Mama. Amok. Amok nga mo yung matno kasano nga inayat ko ni Ray. Amok, Iha. Ngam, Iha, kasla saan ka adi-adal iti kastangar aramidem. Mama, Ipakitam kit diken ko na nagbidto iti naramid na ken ka. Saan kit di akasta? sige, Mama. Saan ta nang pagsaritaan pa dayta? Namabalin, saan ko na kaya talagi panpay? Ngam, agsubli-subli laang mat iti panunot ko. Well, Iha, dahil tatirumba nga aramidem. Ang move on kan. Tano ipakita man na sakit tinakam mo, katawan na kalaang. Dahil tako mati panunutem. Uwan, Mama. Katagyaman nak iti balakat yo. Kanagyaman nak iti panakaawat yo kanyak. Girl, I need you. I need your love. Inday, kasan kabayag mo ngagpapae ka na Ma'am Salome? Ay, nabayag mo tan Kasta ka ni. Anyat makunam ka na. Ay, sos, awan makunak kadakwada. Nilaang mo't senyorita analit, medyo pasaway. Okay. Iso nga awan ti rumba nga pagdanagam kada, Ma'am. Katamaw, syakti mo danagan, gapoy tinapasamak kada kayo iti naminsan. Kasta ka ni. Saan nga ta grupo ni Rex tinangbangan kada kayo iti naminsan? Saan ko lang mo? Ng maging kay ti kadwanak ni Ma'am Anali. Saan ko nga ipalubos ngagbaligi da yarix iti daka sa panggap na. Napingat nga minday dyan nga gar-aram kan kuana. Makita, nga niya taramidan na. Di na ipakpakat ti kinaadik na kanyak. Tagbabawi lang. Hanggang agan-anak kayaw. Tusukan day dyan kayo. Nga main, anak timay saan nga to a politiko iti syudad. Uray pa yan sino. Nang runa, no at dagit Diyos to. Wad nga damag mi pa yasong rekrumwar iti pagbaludan. Gapoy ti impluensya ti amana. Mabalin na di pa'y nakatumpong iti katukad na, Inday. Anya? Ngam siguraduhat. No di daklakit di maunaan, makitabla ka dakwada. Ah, ay, Diyos ko. Siyak ni madamdanagan iti kastang ibagbagam, Joshua. Nakasagana ka mangibwis iti biyag ko para kini Ma'am Anali. Napayag kami anagis istorya. Kasta tinaibaga na kanyak, senyorita. Pudno, anaibaga na kan ka, ti kasta? Ngun, senyorita. Ha, pangas. Lastog a tao. Saan mo't ti kunak, senyorita? Nasingpot mo't ti kunak ni Joshua. Manakibiyang kiti Katjak magustuhan ti kastay nga ugali na. Amo ni Ma'am Salome. Asaan basta driver ni Joshua? Anya, ha? Wood, senyorita. Saan basta driver? Iso, natalag unay ni Ma'am nga iso ti driver bodyguard mo.
Saan ko nga mo? Basta siya, saan ko ang magustuhan ti Astana? Pangas iti panagkitak. Hangam, makitan to, no sa dino ti pagpatinggaan na. Ala, senyorita, ano ti pang panunutan niyo? Saan ko ang may bagakan ka, Inday? Ngam amo ka din tungot lang makaanos. Uray po utam to'y kunak. Anya? Papanan niyo, ma'am? Ha? Sika? Salbag ka? Naipag-orpya makalibas kayo, nagbidot kayo. Buwisit ka talaga. Iba kayo na sa dino ti papanan niyo, takadwaan kayo. Ken, saan na anas ka naglibas kayo? Buwisit ka niya. Manakibiyang ka na unay. Sorry, ma'am. Dahil ito'y di trabaho. Di magbantay king ka. Sige. Isaganang marjelugan, tarumarta. Sa dino ti papanan tayo. Saan ka nagdamag pa eh? Agtignay ka na. Maamom tulatan no sa dino ti papananta. Sorry. No, di baga ti papanan tayo. Saan kayo palubusan? Aniya? Apa ya di kayo pakada kini Ma'am Salome? Palubusan na kayo mo siguro. Isursuro na ka di iti aramidak, ha? Saan ko kahit makabasol kini Ma'am Salome, ma'am? Ngam makabasol ka kanyak. Kaya't mo takagura ka, ha? Awan mabalin ko. Basta makam ko ti trabaho, madam. Saan man lang nagtuloy? Very good. Good girl, no kasta, ma'am. Tinak man adaro rodan. Sorry, no napaay kayo, madam. Sorry, taro pa. Oops! Okay. Iba ta timak. Sige, madam. Good night. Ay! Mabuisit ka! Mabuisit to talaga. Anya nga tatiramidak. Apay adyak maipilit ti kayat ko. Idin to tawan ko man ti maramidan na no ituloy ko. Di naktupay malamdan ni mama. Isulakit din at driver bodyguard ko lang. Apay kami nakastoy. Tsak maawatan diriknak. Kagurak ka po iti pandakidpiyang nalaunay. Takipipiyangan na kakanayon. Apay tsak may larawag ti marikriknak. Matasang pagkitya nga lalaki. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nay, pagman ka raw, saan kayo nagtulang eh? Awan maramidan na no saan ko apalubusan. Tadakanya litol bagtilogan na. Ada duplikit na. Ha? Kasta? Uray pa'y. No ko nakatyak palubusan. Sana mabalin. Tasan kumat alokatan tigay. Ay, talaga? Trabaho timang salak nibking ko na. Kahit nadada ka sa mapasamat, siyak matagsongbat ka ni Ma'am Salome. Sa bagay. No at nabanggap na papanan. Apay asan nga pakada ka ni Ma'am Salome? Gusto ka. Saan lang day tay? Ang mga nadada ka sa mapasamak king ko na. No dada ka sa pangpanggapan ni Rex. Ay, wala. Narigatan. Anya nga ti parikot ni Ma'am Anli. Siguro. Tipay lain naramid ti boyfriend na ti pagsaksakitan tinakim na. Apay, anyat na pasamak. Gapot lockdown, sana na nakaawid ti kayan ayat na. Anya? Gapoy ti dayta, nangasawa ni ti sa balay. Oh. Apay, ayan ti boyfriend na. Ada iji abroad, may saaners. Anya? Wan, Joshua. Dayta ka mo kapag saksakitan launay tinakim na. No kasta. Dayta ti pagbarbarte kan na. Kasladyak anamungan ti kastangar aramiden na. Dahil dati aramidin nyo.
Kaya't kung ikan iti pagnakman dayjay abyangot a driver. Sige. Saan kayo madanagan? Ikan kayo iti dakkel agatad. Numaaramid yo ti bagbagak bugart. Sige. Bye. Kita man no pagpatinggaan ti kinapangas day at driver ken kinatangken ni Anali. Awan pa'y kinayat ko ajak na gunod. At kapikan, Joshua. Nagyaman na kinday. Sige, Inday. Panawan na kami pailangan ka ni Joshua. Ada na pa tagapagsaritaan mi. Wan, ma'am. Sige, ituloy mo lang ang kape, iho. Kaya talag na ito'y agundaway nga giyaman ken ka. Agyaman? Itanya, ma'am. Amo kaparikot mo ti kinapasaway ti anak ko. Kaya tagyaman ak iti adu nga anos mo. Trabaho ka dito, ma'am. Actually, si Kalaeng tinakapagbayag iti kastoy, Joshua. Aniya? Kat dayawag ti kinaanos mo. Awan parikot, ma'am. Amom ka di nga doon tinagbali na driver bodyguard na. Ngem, saan daada ka anos? Kasta ka di, ma'am. Sabay la kumatamanusam. Ti kagdanag. Nayunak ti sweldo. Basta nanusam ti anak ko. Uwan, ma'am. Ano sak? Sobrang amin ang ter-aramidin na. Agkasum dayta. Pinanggap naman ng ti agliba sa rumwari ti rabii. Naimbak ta na si putam. Kasi tinakunak, ma'am. Trabaho ti mangkita keng kwan. Ngam, nalabusin ti anak ko. Awan pagnanakan nyo. Nakasagana kita nyaman nga ramitan na. Agyaman ak no kasta. Kang Ronan na, nakasagana ka mangipos na tibiyag ko para kinkwana. Girl, I need you. I need your love. Sipod adda ditoy. Sana ko na nagparikot iti kinatangken ti ulom. Anan. Agasam dayta. Pinanggap mo pa iti agliba sa rumwar. Masikuranak nga ron, mama. Nga oray rabrabiin. Ang mumed, iha. Ada curfew hour tayo ita. Takastoy nga rood a pandemic. Ada ayoyang ko, mama. Uri agsaratan, mabalin ko pa'y lang ti uminom itjay. Iha, pangasim. Saan kumanatangken ti ulom? Saan yung amin na maawatan ti riknak? Maawatan ka. Ngam, saan kumakas tawagas ti panangyaw-awan mo iti amin? Kasano ko mga rod, mama? Tinasayaan. Nagbakasyon ka. Mapan ka iti sa bali a lugar. Kasano ko mga makapagbakasyonak? Kasano ang makapanak iti sa bali a lugar? Nakadada requirements. Kapoy ti COVID. Makaumapaykat din. Saan ka kadi ang mabuteng? Iti mabalin nga aramiden tayo arex ken ka. Atapit. Tagitay tinang balangan iti dalan nyo iti naminsan. May samat na diya disturbo. No, sino ba't kit di nagitay asinal it? Mama, Pangasim iha. No, anyaman ti sakit tinakam mo. Iwaksin ko man. Lipati mo tinaramid ken katikayan ayat mo. mama, Kasanon iha, no naranaan nyo mananday di arex kat... Iha, kayat mo ka di amay sagmak tibiyag mo. Kat may ramraman pa'y ni Joshua.
Agpanunot ka ko maanay bag, iha. Please, saan ko maasikamat laang ti mangisagmak iti bagim? Sige. Amok, iha. Makasarak kan tumatlaang iti mas maikarikan ka ngam Taychay Arex. Saan mo kumasayangan ti tao nga awan mo't serserbina? Nakapaminan na nagtaraog ta kiti manok iti karupa. Ngam sanak pa'y lang makaturog. Uri anyat aramidet. Saan nga umapay kanyak ni Rita? Apay mo ito nakastuyak. Pwisit kiti. Sana suminay ti panunot ko ti Diyad Joshua. Kasla pa'y magsutsutil ti ko. Ano ti ka po na imbagana? Imbagana kitin kinintay ti kasjay. Mauray biyag na. Nakasagana ka no, mangisalta ka po kanyak. Tinasayat. Iyon ko man kati ti radyo ti cellphone ko. Agdan nga kaklangan na ti music. Naitakan ta. Dalakit ti nga doon malakip ko. Iso ti mapatpatukar. Idi adda kami iti resto par. Ado namin. Hanya na ito'y na mapaspasamak kanyak. Kasuron ko di Joshua. Namjak mo't maywaksi ti panunot ko ti luko. Nangruna ti panangikan kanawan ng kanyak. Inkanawan hag. Iti panang bastos ko man ni Rex kanyak. Senyorita Analay, nakaring kayo kadan. Itimplahan kayo ti kapem. Di manang inday. Mapay nagsapa na nagriing. Anyat orasan. Ay, alas 5. Paglawag kaya, ma'am. Umabit lang, manang. Kunak kahit nakariing kayon, senyorita. Ay, yagan kayo iti kape, wano gatas? Oray gatas latan, manang inday. Umayak ton yung komedor. Mabalin ka di? Nalilatan tiyawag mo kanyak. Ha? Agam... Tungpalan nak. No di mo kaya't makagurawan no makaungatakan ka. Ay, kakwa. Sige, saan nga tangagungot ni Ma'am Salome? Saan? Siyak ti makamu ka ni mama. Sige isot ko nam. Ay, apay-ingatan. Nagsapa ka na nagraeng? Anya na sapa. Kat no sanak anaturog. Ha? Ay, kwa. Nakita ngamin anak kasilaw ti kwartuyaw. Iso nga rod, sanak namin na nakaturog. Alakit din. Madamdaman nga gistoryata, ha? Mapan ka nagtimpray ti gatas. Sumaruno akong. Apay adi ka naturaw. Adda ka di madi amarikrik-nam? Ha? Ne, awan. Masurunan ka rot iti bagik. Diyan ka muna, apay asahan na nga makaturog. Anya? Sana ba ni? Maturog ak intong madamdama. Uray agmalmalem ako na maturog. Ang alan, ingkag timplan iti gatas. Girl, I need you. I need your love. Nagsapa nakita niya anali nakatanaw iti birantay tayo. Nagsapa na nagring. May kawak. Adda nga tamasapa papanan na. Nakasta sa paag timang karwa si Tilokan. Sumberikak dito naklabalay katagkabiyak. Kalpasan na. Nagkarwasak mangkiti. Di sa narumar ni Anali ita. Ay, senyorita Anali ko na kuma. Inday. Saan?
Kunana mo ta maturog ka na. Kasta ka di. Makarwara kong ron. Ada ka tanga. Saan ka nga agbayag ata ang mga numakariing katrumuar? Awan na ramatin na alugan. Tausarig di kotse. Kasano nga ino sa pulan na ka? Di ibagam. Adalang ginatang ko idirwar. Isuwa? Agore ka. Apay ka no napuyatan. Anya nga ti amaw? Nalamit, apang panunutan na pala ang tisigo da kaayan-ayat na. Ngam, itian niya pa'y lahang arason. Dukasta, nagsubli ada turog. Wen, ma'am, saan ka no anaturog ka nagpatnag? Apa yan? Amok pa yan, ma'am. Adan sakit didi na pakaturugan. Saan ko nga mo, ma'am? Inday, tangay nadagkit ken ka. Ken mas nadagdagkat sapay ken ka, gamsyak. Tamagam tuman, intay. Ayun, ma'am. Barang ano ibagana? Mala. Sige. Mapanak pa'y. Agpa'y tuludak laang ka ni Joshua. Nga, agsublin tumatlaang nga takos. Ang mga nupumanaw matlaang ni Annalyn no awan kami ka ni Joshua. Panagkunagkat saan, ma'am? Amangan no daw to numakaring day jay. Takuna na apulos adi nakaturaw. Talaga aparikot-kot anak ko. Ano ba'y kasta? Mawatak matkit di. Ta nasaktan launay iti panagsinadakan ni Ray at di na oras. Duldog mo na siya lalaki, ma'am. Nasa ubod? Nagtapay na ibaga na kanyak, ma'am. Anya dayta? Bigla asim mingput itay, ma'am. Kunana, anali kanulat ang tiyawag ko. Di na kayat nga awaga kun iti senyorita. Anya? Kadno iso tinang ibagakan ka, senyorita, tiyawag mo kan kuana. Wun nga raw. Sipod nagsinadakin ni Ray a boyfriend na nagpalew. Kasla imistrikta. Ang ita. Nagsublimat ang tisigod a kinasaya at nakanyak, ma'am. Agyaman ak no agsublimot laangan iti sigod a kinasingpet na. Agtambayak pa dito sa ti pasdet nga iti opisina ni Ma'am Salome. Nay, maguri ka. Dagiti talo alalaki na nakatambay. Mabigbig ko ida. Nirex ti may isa. Anya ti katasawan ti panagtampay da dito. Saksak daan dak. Wino ni Annalyn. Kumit kita da dito ayan ko. Nalasin dalaki tilogan ko. San kayo magbidot? San kayo matrasan? Uray pa yada bodyguard mapada mabarumbado Rex. San kayo akabutang? Kasala nagpalpali iyo damam. Lukasta, aganad ka iho. Narigatan no pagpanggipan da kay tidtakas. Sanda ka pagdanagan. Nakaikit ni. Awagan dak tulad tanong agawid kayo. Ang tasukunan kayo ken Ma'am Annalyn. Sige. Ngam di nakpakadanagan. Awan mo nga tatidtakas sa panggap da kanya. Santay lang nga mo. Nang runa, ket desperado na niya Rex. Ambo ka nabayagan nga agararam ka ni Annalyn. Ngam di namot kayat da siya barumpado. Ma'am? Ni Annalyn tibantaya manaimbag. Amang no adakit di ngagpaiso apanggap da adakas ken kuana. Aging kay ti kaduanak, ma'am. Saan ko nga ipalubos a pagaramidan da itidakas? Mangnamnama ak kanagtalagak ken ka, Joshua. Agyaman nakiti na ita panagtalagyo kanyak. Katulitak. Nakasagana ka mang salaknib king kuana. Nga ori katukad tibiyag ko. Agyaman no kasta. Sana ka nagbidutan na ngalakin ka. Amok nga da itinatalgad nga imat ti anak ko. Agyaman nakiti panagtalagyo, ma'am. Saan kayo magdanag tasan kunto adada ulen dayta at talagyo?
Masuro na ka talagan. Pulos ajak makaasadag ka ni Anali. Gapo iti dayjay apangas a driver bodyguard na. Tambangan tayong dayjay, wag may sa Rex. Ano, oray sudad wa? Nalaka nga ibaga bugart. Saan basta maipatungpal? Wan nga rod. Basta aramidin nyo ti imbagak nga aramidin nyo. Wan, sana parikot tayo ta. Saan kayo nagdanag? Noan nyo ti ingkarik nga itad ko kada kayo. Tungpalag. Nagtalagakmat kan ka, Rex. Ka-oras adi mo magtinungpal. Amomon, ti mapasamak. Apay, anya ti aramida? Da kami matlaang timang patimbog kang ka. Salbag ka. Maaramid mo data. Ama mo na, Rex. Saan asyak? Tay nalaka amalok loko at tao. Amamunak mat bugart. Sa anak asalawasaw at tao. Noan niya timbagak. Aramidak. Nasayat no kasta. No kasapulan ti pauna abayat. Mang tedak. Tapno awan rason nga agdwa-dwa ka pailang kanya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Good morning, Manang Inday. Good morning, senyorita. Ay, Anali. Ay, naimbag ka nakariing kan. O anya, igasaran kan? Sige man nga rod, Manang. Ag-shower lang mabiit, ha? Sige nga rod. Ay, agiyaman ak. Naimpaglaan ang kanakasublin ni Joshua. Amangan no pumanaw ni Anali. Tsak laki di malapdan. At tanaglaw ka. Kasla naragsak ni Anali, ah. Mayat sa tiririingan na. Mangisagkaan akit din iti kanan na. Gusto mo ito na magka-shower. Ay. Inday, ni Anali. Este, Ma'am Anali ko na ko ba? Ay, nag-shower ka na, sakbay amangan. Ay, nasaya ta. Rumarak pa yung rod. Mapan ko'y sagana tilugan. Tama nga na rumar. Sige. Sige, ah. Anya jay kunana? Anali kung kunana maglatan. Yang binawi na. Ay, jaske. Noon nila ditan di mapampanunot kumutay. Ay, isagana kit din ti kanan ni Anali. Manang Inday? Anya day jay senyorita? Ay, Anali? Ni Joshua? Nangan ka din? Saan pa'y? Awan ngamin kasangog amangan. Ay, abang man tagidan kamin. Analay? Oo, di kag mulagat. Inkaayaban, tagidan kamin. Anyat kinunak? Inkaayaban ni Joshua, tagsango kami amangan. Sige, mabit lang. Taramidak. Urayak lang ni Ma'am Salmi, katagpakadak. Ay, palubusan na na. Awan bayabay ni Anali. Nas kanmut di pa nagkahit ko. Napekajak nagkahit. Kahit ko ba makita ni Nana. Ninday tagturong dito eh. Apa, Inday? Inday bagam? Ay, dito yung lagayam ti ayan mau. Papaayaban na ka ni Anali. Mapangka kumaadagos, takadwa na kakano amangan. Anya? Agyaman na ta pinagustom ti kidagukan ka, Joshua. Awan rason na pagkadgadag ta si kati may kadwa abos ko, Ma'am.
Kan pakaydayawak laon iti makasama kada kayo amangan. Drama. Ibagbagak lang tipod no. Lawan pa panakita. Iso aso ko ng tulatan ni mama inton malam, ha? Girl, I need you. Agawid tayo ka din, ma'am. Wen Joshua. Ket, anya jay ko nam itay nga ibagam kanya. Ma'am, magpakada ko ma. So magmamanungal daw lang. Apay, sa dino ti papanam. Ijay lugar mi, ma'am. Imawag ngamin ni nanang. Ada ka doon na pati ngay bagana kanya. So magpakada ko man mabalin. Nung nga ta paumayam laangan dito'y ni nanang mo. Ay, pasensya kayo, ma'am. Sana makabiyahe itadayo ni nanang. Kasta ka di. Sige nga rod. Manamnamak ka di, ti pa nagsublim. Ma'am? Weno, saan kan nga agsubli? Ta saan mo na maanusan ti araramidin ni Analikan ka? Ay, saan kayo magdanag? Tagsubliak, ma'am. Amo man, kasapulan ka para ka ni Anali. Agsubliak, ma'am. Yung sakbay niya. Aday palagip ko kada kayo. Joshua, Aganad kayo kumakadarex. Kasabali ti atap ko kadakwada. okay. Agyaman iti palagip mo. Saan kumarumwar ni Mama Anali? No sana kasapulan? Isungarod ako na. Saan ka kumangagbayag? Wan, ma'am. Madanagan na klang. Ang mga no isukit di titarkit na. Isungarod ako na. Agsubli ka kumaadagos. Wan, ma'am. Kaano nga ron ti pa nagbakasyon mo? Enton bigat ko man, ma'am. Okay nga ron. Kitaganad ka mat, Joshua. Amangan no si kamat ti Maysa at target Darex. Wan, ma'am. Sanda kapag danagan. Sandak lakit di amaunaan. Makitablaak kadakwada. Sana bale, tauray na kaming tulatan ka ni Anali ti sumreg. Isunto pa'y laeng ti agmaneho. Nga molita, aganad kayo kuma. Wen, saan ka ngagdanag, Joshua? Saan da kami mat nga taa basta pagaramidan ni Tidakas? Talagang awan pa nagtalik ko kadakwada. Pagraman barkada na. Barumbado at talaga nagayay. Kalpasan na. Langada pa ikit di drug addict. Imawag namin ni nanang ko. Nabayag namin na nadyak nagawawid. Ay, kasta ka day? Kan kaili ko mata makita, hinday. Sada marikrik nanay ti pagina. Sa bagay, talaga napatagdag itinagan na. Natural. Sudat din nakautangan tayo ti biyag tayo. Saan ka ni? Pudnumat kit ti day ta? Isuharong bang laang ay patag tayo ida. Katwan man. Awan tayo ti dayo ti alubong no awanda. Ay, Joshua, at damang damagag. Ha? Anya dayo ta? Awan kapsak mau? Adda. Ngam. Awanan. Awanan? Natayan. Kasta ka day? Apay, nagsakit? Saan? Pinatay da. Anya? Waninday. Aging gaita. Di pa ilan na ipaayan iti hostisya. Kasta ka day? Waninday. Gayam. Amo ka din ni Anali ti pa nagbakasyon mau? Saan? Saan na nasakan? Nagpakadak matan ka ni Ma'am Salome. Aya? Amok lang kay kayat na no pumanawak. Ngamin adagora na kanya. Anya? Wen. Sana bali agsubliyak mo lang. Malaksi diti panangiliw ko kininanang. Adapay sa bali nga si Kaswag. Saan to nga ta makaluksaw ni Anali? No saan ka nga pakada?
Agloksaw. Kasi tinako na. Naragragsak pa day no anak makikita na. Tamay sak asali iti dalan na. Anya? Amo mo tantik na pasaway ni Anal eh. Awan dengdegen na. Agraman ni mama na. Ay saan? Nagpalbaliwan. Anya? Nadlaw ko day takadagiti na palabas nga aldaw. O di nasayat. Amok ngayon inot mutlangan nga agsubli ti sigo da kinaragsak na. Gan kinaganay-gay na, Joshua. Anya nga tatima ko na ni Anali itisan ko pa nagpakadakin ko na. Sabagay, anya ko ma. Amog tupay lang nga kagura na. Matapagsidda awak. Apay nginayapan nakakadwa na anang bigat idi na minsan. Mabayag pa ti biyahe aking gaiji lawag. Mabalin ko pa lang na yudap. Saan nga muni nana ngay tanti sangput ko. Masurpresa laki deh. Di kanta mapatpatukarit stereotipas. Kanay na patukaran day di radyo. Damo anang kuday tay ti resto bar anapanan mi kinaanali. Apa yang ta? Apa sa balik meriknak tunggal mga kuday ta kanta. Kat ni anali di dago sa malakip ko. I need your love. Napintas akan ta. Nagtanagak nga raw. Takunak nung naglibas ka man napimanaw. Unay matdaytan manang inday. Di ka madanagan. Nagpagnapag na aklang di talikod ti balay. Ikamampay. Adala ngamin sapsapulak. Anya day jay. Ibagan katulungan ka. Saanan manang. Awan anya man na day chay. Naglukod ti dyan lalaki. Agpakita lang kanyak makita na. Nay napauli magkamatay niyag tantanamiting. Saan ang nagtantanamitin? Sige manang inday. Agsubli ako na di kwartok. Uwin gayam. Ha? Awang ka di tinasasaogan ka ni ma'am? Anya anasasaw? May papanitian niya. Awan mat. Ni Joshua. Nagaway. Anya? Pimanaw? Apay? Sarungkaran na kano ti inana, tamasakit sa. Kasta ka di manang? O sige, mapana ko na di kwarto. Nay. Pinanawan na mo tayo. Kalata nagpalaw ti langana. Tinan sa nagustuhan timbagak kang kuana. Nenenay. Kano ka kurkura na? Saan na akayat ti panagbalin na driver na ni Joshua taman nakibiyang kanaw? Saan nga tangag sakit tinagam na? Angam kasla sa balay tinatlaw ko kunkwana. Saan yan? Angam sa bagay. Saan nga taadakas no bilang? Barumot siguro ni Joshua. Giyaman na ka. Adda akong di tinawag. Nag-tricycle lang naging kay Jibalay. Sakbay na. Magasakbay ti pasarabog ka na nang. Sa bali at talagang ti klima di tinugarmi. Nagparan. Sa nagkasya syudad di Baguio. Oray ko naman daktul matiti nagbaliwan ti klima ijay. Gapot kaawanan dagi ti ado akayo asalan. Mait pa lang ti klima na. Di kan ti paggatangak iti pasalubong ko kinanang. Ito na ang araw natin.
kayo mo igaya man, ma'am. Wen, Inday. Nasa pa kami ang nag-awid tamad matitirik na. Banog yung atan, ma'am. Wen, kat nga ta. Dimot nga minan imay ni Anali. Iso ang nagtaksi aklangan. Ayan na ka di, Inday. Ay, kwa, ma'am. Nagpupok iti kwarto na. Kasta ka di. Saan arim-rimuar? Saan, ma'am? Tiamok at sukunin na. Sa bagay, nasaya at met, tasaan na rimuar. Ang mga numaranaan na pa'y Rex. Agtuk-tuk-tuk kita iti silid na, di na mauluktan. Diyak man amaw, tasipon na ibagak ka nagawi doon ni Joshua, kat simre ka iti silid na. Aniya? Di pa'y rimrimuar, ma'am. Kasta ka di. Naibag ano nangan matlaang. Uwan, ma'am. Ang apaman ang nakapangan, kan naibagak ka nagawi doon ni Joshua, kasla, nagpaliw timod na. Ay, diyak man amo no apay. Kasta ka di. Bayam, takasaritak. Idinto ta nakaragragsak lang itay. Mas dawak nga rod. Takon di dayang pay. Hindi na amuan na nagbakasyon ni Joshua. Adi nagpakpakadakan kwa na. Madimot ang timod na, ma'am. You'll be safe forever and ever. Kumusta kayo, nanang? Ay, atoy. Kanayon amadandanagan akan ka, anak ko. Imbagak mat kada kayo asan ta kapagtanagan. Awan da kas mapasama kanyak. Takal ti pamati kiti Diyos at nagbaybayan. Asino kumamati saan amadanagan, aya, anak ko. Nanang, Napukaw lang arudan ti kapsat mo. Kasano no si kamaran ti sumaruno. ulidag, sanda kapagdanagan. Amog dararamidag. Kanatalgedak iti ayan damam salme. Kurt, kumusta nga arudan ti misyon mo, anak ko? Di kay madalakan, nanang. Patyak nga iti mabiit. May paayanan iti hustisya tinapasamak iti kapsat ko. Laglagi pa, anak. Influensyado ti pamilya da Rex di Vera. Malaksi na bagnagda. Nalatak pa ya politiko iti dayja a probinsya ti Amana. Amok, nanang. Nga masana dahi tatilapad tap na tuntunak ti hustisya para iti kapsat ko. Nga awan asida pinatay. Pinatay dagiti drug addict kan barumpado. Anak, delikado na gijaya at tao. Kasano numaipada ka iti kapsat mo? Kasano agpayan? Nawan ka itong agpada nga kapsat. Saan kayo nagsangit, nanang? Amo katarabahin nak ti Apo. Tawanda kas nga raramidak. Sapsapulik lang ti hustisya para iti kapsat ko. Anak. Kinapun na. Nakarupak kundi di Alex. Anya? Saan ko anam naman? May sagay man napingit nga grayo kinaanali. Di kakaiso na nga anak ni Ma'am Salome, nanang. Kasta ka day. Ay, no kasta. Ay, susapo agad anat ka, anak. Sigurado asaan agpating ka day jay. Aging kahit hindi na makunod, titartari kagayan na. Ikarik, nanang. Aglasat da nga umunay ti rabaho ti bangkay ko. Anya? Wan, saan kong hilibak? Ada sa bali ang marikrik para kinyanari. Anak ko. Ulitak. Saan ko ngay palupos nga agtinag ni Anali iti imadadya barumbado kan drug addict. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Abay, jak matan mauma mang tengtengak. Ay, kasano. Ipalangit na namin kanya. Tika at dami hindi kini Joshua iti restobar. Ano sa tino kat pinanggap na kabastusan ni Rex. Inkanawan ang ni Joshua.
Anya maganda dyan tao. Pumanaw na dan no kahit na. Kasi napaglukmok ko na ka. Nasakit tinakam ko tapi manaw di man na nagpakpakada. Anya da ito eh. Apa yung sakit tinakam ko? Anya da jayang yung bakak. Nasakit tinakam ko? Kapoy di ba paano na? Ha? Anya ko makanyak? Anya ko ba di pagsakit ang tinakam ko? Di uray man sana nagpakpakita. Anya ko matipipiyang ko. Apay namin nagsakit tinakam ko ah. Makapasuro na talaga. Sakit. Di tama takantangin save ko sa cellphone ko. Sutil. Kasla kayat ko matadendenggan. Ay, buwisit. Ano dito yung nakapaspasamak kanyak? Anya ti kinunang Bogart? Saan nyo nakit kita ni Joshua kini Anali? Juan Rex, Kat ni Nana Salome? nagtaksi na gawin. Ni. Apay. Sa dino tinapanan ti driver da? Amang ano yung panaw magtinti-driver ni Anali? Anya? Saan na mabalin? Saan ko nga ipalubos nga agtinag iti sa bali ni Anali? Ang tangarod maramidam, ni iso dakit timaten. Anya ti kayat mo asawan? Amang ano, napanitan magtinda dyan driver bodyguard ti puso ni Anali. Saan na mabalin? Bugad! Sige, umay kayo ditoy. Taaginom tayo. Awan matlat na pintas nga ipadamag mo kanyak. Girl, I need you. I need your Nakasauyo nga roda ni Analay, ma'am. Wen, inday. Imbagak nga ron ti imbagam. Ngam, awan ka nubat ti panggapuan na ngagsakit tinakam na iti papanaw ni Joshua. Isu aya? Imbagak nga roda mga laaklaan iti sabali at driver bodyguard na. Ngam, tinamot kayan. Anya? Ay, kuna man no kalukluksaw na ni Joshua. Mamati ka met. Kasjay laang ti kunana. Nga mamok. Mawatak nagititigtig na iti anak ko, inday. May saak a babae. Ay, uray siya ka, madam. Ngam, ala, bayam. Apay, nubilang, ma'am. Saan kayo akontra? Nagaran ni Joshua kin Analay? No aginlusto dalakit di. Awan karba nga ka mang lapad. Tapakasiknan ti puso na dayta. Nang runa ka ni Anali nga anak ko. Barin no dayta pa ikit din ti makahagas iti sugat ti puso na. Ay na. Sana all, madam. Anya manan asana all, inday. Ay na. Nagsayaat kat kuman, ma'am. No anya ti pakaragsakan ti anak ko. Saan asyap ti lapad. Awang katit naglawyok kan ni Joshua, madam. Anya nadlaw. Amok. Nasingpet ken nadayaw at tao ni Joshua. Saan lang aday ta, ma'am? Kinapudno na. Sipod nagbalin at driver bodyguard ni Anali. Kasla nakit-kita ko tsak malagay. Anya? Inday? Lagi pa nyo ana imbag, ma'am. Kasla nakit-kita iday ni Joshua. Agsubli akon kada Ma'am Salome, nanang. Mapanawang kay manen. Sa nabali, tada ni Heidi akadwayo. Agan andat ka kumaakan ayon, anak ko. Di dak pagdanagan. Abama na malpas ko ti misyon ko. Agsubli ak manen di tilawag. Ket agdidin natay manen. Agan andat kay Jay, anak. Ang mga dumaamuan ta kapsat na kaday ti Rowel. Kayat ko. Sakbay ang maamuan da dayta. At dantun banagan ti amin nanang. Nang runa kat,
Kunam anak ka bang kamon ti kriminal. Wan, nanang. Ngamsa kayo nagtalag. Uray anyat mapasamak. Saan ko nga ipalubos ama itulad akmanan itiday di kapsat ko. Anyaman kang dikastoy. Bakit di pa nagtingting ko iti kanta? Nanyala di kang panunot ko. Analay, oh, yun ti pinatimplang a fruit juice. Ay, agyaman akman ang inday. Mabalin siya di nga agtugaw ka, tagsarsarita tapay? Ay, wala. Uray katawanan aramida. Okay. Adaman damagag yan kamanan. Ay, anya day ta? Anyat makunam ka ni Joshua. Ha? Jay ko maput, no? Eh, awan makunak asabali, ma'am. Nasingpag kan natak na nga tao. Kan agda sabali ang naglaw ka, analay. An ko laang nga amaw no naglaw mo mag. Tauray ni Ma'am Salome kat di na naglaw. Anya day chay. Kasla nakikitak idin ni Joshua. Saan ko amalagip no sa dinaw. Kan kaano ti panagkita na eh. Ay, amukon. Oh, anya ti amumon. Amukon no asino ti... Ni, ay ada tao iti gate analay. Mabigla nga, tamapanggo kitaan no asinaw. Oh, sige. Mapan ka nga ro din. Tamapanak mo iti restaurant. Ada sa nga ilem, analay. Asino man ang inday? Rumor ka, tapastor ka. Sige, manang. Pastor ka. Asino nga taayat isang ilik? Saan na siguro ani Rex? Tadursok na yata o no sumarungkar kanyak. Ornusak man pa'y tibakik. Kababain ngat no asino man handay ta. Asino nga tamo isang ilik nga bagbaga ni manang intay. Inak man lang kita. Lalaki nga ta. Joshua! Joshua! Anali. Lukas na. Kaili nakmat akas kanya. Sorry. Uray, bumabati pa tagkita ang kanya kiti dahito agun taway. Saan ko na may limot tiriknag? Agpada ta. Isu ajak mo tinagawitan tibagik nangarakop ken ka. Cause I love you, Anali. Kababain man nga aknonan ngam uray siyak. Ajak may libak tiriknag. I love you. Sana all may jowa. Ay, stay. Ay, sorry Day. Inday. Igan kayo kumaiti ice cold juice. Nga nakitak mo tantikas like sena. Iti telenovela. Niya? Ikaw. Maragsakan na kada kayo, Joshua. Analay. Good luck kada kayo, adwa. Thank you, Manang Inday. Thank you, Inday. Ngaman niya. Kwa. Addan to ibagak analay. Saan pa'y nga ita? Antoy. Sige, agpalamiis kayo pa ya. Adala ang aramida ka sa kusina. Kumusta, Bugart? Nakawag ka? Good news, Rex. Anya deta? Makita mi asim pang pagti-driver bodyguard ni Labs mo nga anali. Anya? Siguro, nagbakasyon. Isungawan ni Tikalabes. Nasaya at nga rod, no kasta? Saan ka madanagan, Rex? At nabili na karang pustigan ko na. Sige nga rod. Iti mabit. May patong palmin tibili mo. Nasaya at Bugart. Kas iti nakunak. Saan ko nga ipalubos nga agtinag iti sa bali ni Anali. Ariglado. Kas iti day di kayan ayat na apinatay tayo. Kas tamot ti aramida nyo iti day ta at driver bodyguard na. Tadyak kayat nga iso ti pagtinagan na. Una, di pa kiti naggasat a driver no iso pa ti makapursi ti ayat ni Anali. Saan ko nga ipalubos, Bugart? Uray anyat mapaspasamak. Kas iti nakunak. Awan pa'y kinayat ko ayak na tagikwa.
Magus-gustom da ita kanta. Insip mo pa hindi ta cellphone mo. Wan nga ron. Magustag. Agbada ta. Ori siya. Numangga ko da ita kanta. Sikat malagip ko. Agpaiso? Wan. Mabaling ka da ita kanta ti tanda. Ti panagkinawatan da giti ko ta. Sure, why not? Katulit, sorry No di ako nalapdan ti bagi ka nangarakop kan ka. Sorry, Matt. No sinabadak da ita narakop mo. Kababayin pa kitin. Siyak pa yung babae din ang ibagay di I love you. Siyak pa yung mununa. Nagalasan ka di? Siyak mo timuna nang ibaga. Sana sika. Marakop ka lang ba't ngim mo na. Ngamasan mo lang nga mo. Ngay di pa ilang. Adan sa bali mariknak para kin ka. Ngaming karigatak akinupikupan. Sa mapaginak. Nang runak na pudot di daram kanya. Kasan mo? Man nakibiyang kalaunay. Pasa ti trabaho ka diyan. Kantanda mo't lang di pa nakait ko king ka. Okay. Santa na pagsalitaan pa yung jay. Wan ket agyaman na. Takas kanya. Ang damat kaya mo riknam kanya. Ngam, anya? Apa yati mo ituloy? nakurapay lang. May saglangan mo a driver bodyguard mo. Nung panunutan, talaga asana ka maikarikin ka. Joshua, sana ti kasasadi ti biyag ti may sa alalaki ti pagrukudak nga agayat. Saan ko nga inibag? Idi pala damo nakita ka. Idi inawat na ka ni mamakas driver bodyguard ko. Saan ko na naawatan ti riknag? Ngamin limot ko dita. Kan. Awan ngamin mas nukatulong ti biyag ko. Kapoy ti nagsasaro na ang pagtangit ti lap drive ko. Anya? Ibagakan ka. Sakbay ang nagayan ayat kami kinari. Aday mo na akayan ayat ko. Inayat ko matitinapod no. Ngam pinatay dagiti saan ngam amo at tao. Nasaktan na kiti husto. Kat kaskan ka. Gagangailangan mati kasasad na itibiyag. Nupay inkarkarigatan ka no matagiti nagandagan ko na pinagadal. Pinagadal na dito syudad ti Baguio. Kasta. Anya tinapasama kiti kaso na. Ato dagti suspect. Ngam nakurang ti ebidensya. Kan saan na kaya't dagiti nakasaksi ti agsaksi ti korte. Gapo iti influensya ti pamilya dagiti suspect. Kasta ka ni. Kaasiwat nga ron. Wanya ron. Tapno makalipatak. Inaklon ko ti panagayat ni Ray. Ngayso nga ti may saka dagiti kapingatan iti nga krayo kanyak. Ngam nagpakada kanyak. Napanijay Dubai. Nagaprod tap na makaurnong. Agkasar kami kuman ngam sana nakauray. Gapoy ti pandemya. Sana nakaawid. Aging gay tinakasapol ijay ti pada na nurse. Kat nagasawadan. Kaya't naasawan. Sana napunukin ka. Siguro. Sinangitak man na tinagbanagan ti relasyon mi. Nga isot, imbarbarte kam? Kababay nga klonan. Ngam day tatipot no. Kabuta kaya't ko lang ti makalipat. Ita, lipat mon. Lipat mami ng dagita sa manapasara. Tagasan to yahet ko. Kuma, saanan ang maulit dagiti apag ng itibiyag ko? Tanong maulit. Diyak lang mo. Ikarik. Ang may sublik man ti saritaan tay-tay. Sino ka di dagiti ko na masuspek iti pan nakapapatay ti kayanayat mo? Mabalin ka di amamuan? Uwan. Awan sa bali. No sana ti grupo ni Rex de Vera. Kasta. Isungagan anat kakan ko na Joshua. Nung maamuan na nga da nagkinaawatan ta. Amangan no patayin na ka. Saan kuntong ipalubo sa kasta ti mapasamak? Basta sandak lakit di amaunaan. Impluensyado ti pamilyada. Nalata ka negosyante.
Kan opisyal iti probinsyada ti amana. Malaksid ang maatap nga da influensyana kadagiti pan nakabagi ti lintag. Isot ka po na sumrekromwar iti pagbalutan. Oh, kasta ka di. Juan, iso ang nagpanag nga unsolved ti kaso day ti Ruel. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Diyos, ada nagbalangan alugan iti pasangwanan ta. Kumalab ka, Anali! Diyos ko, Daga, armado ang lalaki ti agturungin dito ay ta. Nakapaturong ti paltog na kanata. kasano da ito yan? Labanan kita. Sige, umasilig kayo pa. Ay, saan? Armado da. Nakapaturungan ti paltog na kadata. Alerto ka, kan kumalab ka, Anali. Bigla kaya banti kan ibuelta ti lugang. Padong parang ti doon. Joshua! Sige, kumamat kayo nung kabalan nyo. Aganad ka, Joshua! Nagpadong parang ti may sa kadagiti talo ang lalaki. Ti emergi siren ko. Diyos ko! Kumamat na. Sige. Ngam uray anyat mapaspasamak. Santa apasit gan ka na kada. Aganad ka! Kumusta, Bogart? Naitarayan na kami, Rex. Anya? Juan, bigla pinasiwat na tilugan ka. Kan, nasiglat kang maniho. Sinalbak. Saan ko pulsa ng namaan, Rex? Tuwati dinalapos na kadagit kakaduak. Anya? Nagnangnang kayo? Saan ka kumangag salita, Tigasta? No, kaya't mo, sikang ti mga ramit. Anya? Tidalaga. Ang mga doon na makalas kada timiyong kinteban kag may bagada sikat inang bilin ka na kami. Anya? Pinanawag hidaan na kadasa iti kalsada. Nakinamat ko na nali. Sinalbag! Mangirubrubo ka! Salbag ka! Di na ko mapagsawan ti Castarex. Amano iyawag ko iti polis. Asin ka tipot at iti nabasamak. Anya? Nakaawag ka din kini Ma'am Salome. Saan pa'y? Awag ka pa lang ni Mama, munon inday. Awaga mo na. Awanan parikot. Nakablater rin tinapasamak. Ken nagpudnon ti maysa kadagiti pinadala pusak nga daig ospital. Uray klangan ti gayem ko nga abogado. Isu ti kadwata amang ipilay ti kaso kontra kadagiti awanan bain. Kat, anya ti kunada? Maysa ngagnagan iti Bogart ti binilin ni Rex ang mga ramid kadatay ti kasjay. Anya? Plano na takano akidnapan. Ayaw pa talaga da dya, Rex. Mangrugin ngaglawag ti amin na Anali. Ti kinadakas da Rex. Kat uray anyat aramiden na. Uray kasanot kina-employensyado ti amana. Sungbatan na dagit krimen ana aramid na. Agraman ti pan nakapapatay day di Ruel akayan ayat na. Ang peso? Juan. Kasano nga mong dayta? Ada nakasarita kiti unag. Kat ada ka no nakasaganang agsaksi no maupan man ang ti kaso day di Ruel tugadi akayan ayat mo. Saan ko ang makontak ni Mama ng Inday? Iso asikan tinawagak. Kasta ka day? Apay, sa dino ti ayan yaw. Adda kami pa ilang niti police station. Apay, anya tinapasama? Pinanggap na kami kidnapan dagiti tinangdanan ni Rex. Anya? Ngam di ka matanagan. Saan da nagpaligi? Diyos ko! Naimbag man ta saan ta nagpaligay. Dayta ti pagyamanak. Tamo ni Joshua tinararamit na. No pa'y, pinalpaltukan na kami.
Sige, agad-agad kayo kuma. Wen. Oh, busy ak dito eh. Iso asi ka man langan ti mangyawag ka ni mama. Amangan no madanagan ng dayjay, tadi na kampay na uray. Wan. O sige man ang inday, kastapay. Numalpas may tinaskan nga si kaswan mo dito eh. Agawid kamin. Agad-agad kayo kuma. Ang mga namang sipsipot man ang kinakayaw. Saan ka madanagan man ang inday? Uray, takadwak ni Joshua. Oh, Rex. Ang sasaron no ti panangitangan mo, ha? Ano ka di ti plano, bita? No saan ka lang agayang? Amang ano pinaltugan ka na. Apa di mo aramay din no kabalan? Di na ko mapagpungtutan, Bogart. No saan ka magtagayam? Amangan, no nagtarus ako ni ti police station. Anya? Visit ka! Di nak-ad-ada pagpuntutan. Ha? Ni Papa. Mabit lang. Hello, Papa. Anya? Ad-dadarom kontra kanyak? Asino tinagdarom? Attempted kidnapping? Kan murder? Anya? Murder iti day di Rowel tugade? Kan attempted kidnapping kada anali kan driver bodyguard na? Kuha Papa. Ha? Saan dak amatulungan? Agyaman ak tas imangpet kayon, ma'am. Inday, Naimbagla nga ang tasan ang nagbaligid agijay aprumbado. husto ni Joshua. Dakas ti panggapda. Naimbag man tamo ni Joshua ti inararamid na. Nervyos sa kinday. Kasanungatan no nagbaligid Ngun nga rod, ma'am. Ang ano nagaramidan dakit deti dakas ni Analay. No kasta tinapasamak. Amang nga no ipatay kon, inday. Inrubudak bugat. Apay nga agpabasol ka. Palpak nga minti naramid yun. Sika ko man tinang ipatungpal. Apay nga minada kami palang tinayabam. Ha? Kasano pa ita? Di na kong tulungan ni Papa. Gasol ko kadi. No kastaman tinapasamak. Awan ka nun ti maramida na. Asano mat nga men, Rex? Sumarakrumwar kay ti pagbalutan. Siguro, saanin atulungan dagiti kapit na? Sa anak asumuko, kas iti kunana. Mawanted ka no kasta. Anya ko ma. Basta jak kayat ti mabalot. Rex, sumuko kalangan. Kit sangwam dagiti kasom. Kasano ko maasangwak? Kat di nakngarudan tulungan. Barumbado ka mat ngamin ang napaklan. Anya kunam, ha? Dinak pong gusto mo. Ayop ka! Dinanog nagbungad! Ayop ka, Rex. Pipa! Agyaman nagtanda kayon, Anali, iha. Mama? Joshua. Nakadaruman ni Rex. Kanda kiti kakadwa na, Ma'am Salome. Anya? Wan, mama. Nagpudno ti may sa kadagiti nagtambang ka na kami. May isang agnagan ti Bogart ti binilin ni Rex amang kidnap kumakada kami. Ita, konsintiran ka di pailaang ti amana. Ada kadakwadan, Ma'am. Masapol asanggun na ti kaso na. Katamoyo ka di, mama. Manukatan man ang ti kaso day di Ruel. Anya? Wan, mama. Adan agsaksi kontra ka ni Rex. Dahil ti may isa kadagiti kadagsa na nakaso na. Malaksid iti drugs. Wino pa naglabsing iti RA 9165.
when no Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ken ado pa iti amo ka maata pa kaso nang kaputabak nang ken impluensyado ti pamilyada. Isu kaaduan amawaswas dagiti kaso na. Ken nakurang kano iti ebidensya. Ken awan nagsaksi, ken naariglo ti dadto. Aglablabasan da di at tao, mama. Wen, isu harbeng na laeng ti mabalod. Toledo Residence, hello? Ayan ti amo. Sino da ka di, sir? Ibagam Anirex. Ha? Uray asino kadakwada. Nang runa ti senyorita amaldita. Anya? Darasan! Ay, wag, mabiglaan, tamapan ko ayaban. Eh, Diyos ko, anya nga tatibag ka tayo at tao. Apay ka naman ang inday. Ay, san ko nga mau? Ada siguro ibagana, O sige, kasaritak na dyan nga ayop. Sige, ay na, agner-nerbyusak pa lang. Sige, tusong batak man tiyaw ng bain. Agyamanak, ta sinong batam ti awag ko. Anya ka diti bagam, ayop ka. Amay pinanggap na kami ang pakidnap ni Joshua. Sinalbag kayo. Ibabawi yo ti darum yo kanyak. Nudiyo kayat adak dakas ti mapasamak na kayo. Anya? Sangwam ti kason. Huh. Ibagakan ka, ha? Agkakan ka no niyang aramidam. Gumalukatanan ti kaso day Ruel. Day di pinatay yo. Anya? At dan agsaksi kontra kada kayo kadagiti kabarkadan. Sinalbag kayo. Patayan kayo. Nukunam amabot-puting na kami. Nagbindot ka, Rex. Ipampanakal mo ka di, ti bodyguard mo, ha? Saan ka nga giraman iti sa bali ang tao? Awan ti rumpang amabasulam no saan asikamot laan. Timunyo ka. Sakbay ama baludak. Masapul ang mapatay ko ti driver bodyguard mo. Kung maikutan ka pa'y analay. Pwisit ka. Imbis ang panonod kay dinasayaat. Ad-adakit din agpakpakadakas ka? Awan sir biti biyag kanyak. Binaybay andak da papa. Kat ti panagdarong yung kanyak, ti may sarason. Saan ka ngagpabasol, Rex? Nonya ti rumpang ang pabasulam. Awan sa bali no saan at tibagim. Si kamot lang dinagaramit iti kinadakas. Ha? Awan makalapad kanyak, iti kayat kong aramidan. Kat ad asa anak asumuko asibibiyag. Talaga anas trega ti sa iro ta utik mo. Nagbalinak akastoy, gapukin ka, anali. Anya? Namnamaam ka di nga aklunan ka? Idinutaam mo? Ngawan mat na saya at masakbayak ken ka? At adama na nakakura ka. Gapo iti panang patay mo iti kiniruel. Gaputadyak kayat, nga adda sa bali amang tagikwakin ka. Kasta! Kasta ti panunot mo. Tanagamaranin iti may parit nga agas ta utik mo. Anya? Anya ti imbaga dyan parumpado. Ayaw mo talaga da dyan, Rex. Agi pang tama, Isanod mi kano ti darum mi ken Joshua nga attempted kidnapping. Awan ka din maaramidan ti amana. Sigun kan kwa na, saan kanon atulungan ti amana? Kat day talaon na ti pagpungpungtutan na. Agdinamag asum rekrumwar iti pagpaludan. Ken ado tinawaswas adarum kontra ken kuana gapo iti amana. Kasaritak to ni Joshua, mama. Saan mi nga isanod ti darum kontra ken kuana? Rumbeng laeng iha. Ken kadagsanan ti akaso na ti murder. Wano ti panang papatay na iti day Ruel. Talaga adinak tulungan ni papa. Makaamuak ka nun itibiyag ko. Saan ang mabalin abaybay anak ni papa? No inaramid na data, agbabawin tulaan.
Tilo ko abugat. Saan kun ama kontak? Awanan sa portak iti planok. Sa dinak pa'y tulungan ni Papa. Sinalbag abiyag. Kunak mo saan ka na makontak, bugad? Saan ka kumanan sa ubatan? Maluksawak ka. Sorry. Nung nakaisawang ak itidakas kontrakin ka. Kung nakabil ka pa'y. Ora siyak. Sorry, nalunggo bang kamay? Lipatan ta kumanday jay anapasamak, bugad. Okay. At niya kaniti ka sa pulang kanya. Agkarawag ka. Adda ko mapaaramid ko na mabalin. Kat maudi da ito yan. Ay, dita Rex. Patayan nyo ti driver bodyguard ni Anali. Sorry, Rex. Saan ko na kayat? Apay mo. Basta sorry. Saan ko kayat asyak ti magpabasok? No saan man nga baligi ti may iwayat ang planong. Ha? Ulit ka. Sorry. Saan ka na makaduan? Sige. Bye. Sinalbag. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Salbag day abugat. Di na kayatan akadwaan. Sinalbag ti kastoy abiyagan. Delikado ak matan. Di pa'y kat mawantadak no kasta. Nunas ka na pumanawak. Unag lumangak. Aramidak. Numsakbay nga aramidak deta. Nasken ang maipatungpal ko ti planok. Apanang patay iti dayjay at driver bodyguard ni Anali. Kun italaw ko ni Anali dito'y syudad. Nukunak asyak ti rombang apagtinagan na. Syak ket awanan sa bali. Joshua, agananad ka ititay jay a Rex de Vera. Sa nabali, ma'am. Dandanin rumor ti search and arrest warrant na. Saan nga ta nga inlemeng ti amana? Adakin ko anan na konsentirin na tidakas nga rami ti anak na. Adakas ta. Nalabas. Apa nang ipateg ako nada. Saan na panang ipatek di kasjay? Panang iruruman. Tawray dakas dar aramidin ti anak na. Di na palang isuro. Yung kit di ayunan na. Paano inuyan na? Saan lang nga dayta? Akararamat ka no pa iti maiparit at droga. Kanayon daytan kadagiti nadagsa na kaso na naman. Sapay lakom hata makapagpanunot pa'y itinasayaan. Dayta ti tayo nga mo, noan niya tilinaw ti utek na. Nang runa kat naibaganan ken Anali asaan na natulungan ti ama na. Husto ka matkit di. Saan tayo lang nga mo nun niya ti pampanunutin na ta desperadon. Gusto ni Mama. Aganat ka kumamat. Desperadon da siya tao. Saan ka madanagan? Aganadak ken kabaala kasalak ni Banti Bagik. Ngam kasanon ulipatan na ka. Nang runa kat armado. Kasi tinakunak. Sandak lakit di amaunaan. Ken libatan. Uwan kayam. Anya siya kinunam itay? Adda pa panam? Juan. Mapana kaya police station to day follow up ko. Kasta ka di. Agan-anat ka nga ruda. San ka madanagan? Hanyan eh. Saan ka nga rin nagbaybayag? When?
Awan mo't sa bahalin, apapanak. Katagyaman na kiti panangyari ka kam kanya. Ibagak tulatan no mapanakon. Ken, usarik pa lang tidukan mo, ha? Awan parikot. O sarimlet ta. Nasaysayat no dalugan mo. Taamangan na maranaam ti grupo ni Rex. Awan parikot nga oray usarin na, iha. Kasta man tinbagakan ko na, mama. Ngaman niya kano tigagarain na ije police station. Diyan mo. Kuna na nga dalang i-follow up na. Amom, iha. Mapurpurtya anak kadagiti tig-tig na ina. Anya? Ken, awan kadit nadlaw mo ken kwa na? Anya day ta, mama? Niinday ti mo na nakadlaw. Saan nakadipay anay bagakin ka? Kas na adda kayat na nga ibaga kanya kiti na minsan. Ngam anatuloy. Tapag isumot nga adda nag-doorbell. Mingming ang anaimbag ni Joshua, iha. Awan kadit malagip mo akaing-ingas na. Ha? Saan ka diya kaing-ingas, tay Tirwell? Mama? Girl, I need you. Ni papati umaw-awag kanyak. Naimbag ti inawagan nakmatlaang. Hello, Papa. Agyaman nak ti inawagan nakmatlaang. Gapo ta kayat ko ngay bagakin ka, sumuko ka langan. Anya? Ang mga most wanted ka, kat patayin ta ka. Saan ang mabalin na mabalodak, Papa? Mga ramid kayo iti pamuspusan. Namin anon abinagaan ka. Ngam aramitin batlat ta. May babayin ako ni Diyos to. Agraman ng political career ko. Nadadala namin pinsan, gapoy ti aramid mo. Ambong ka di ta. Ngam, Papa. Tadingitag, ngam awanin maaramida. Anya? Kastalatan, Papa? Dahil ta tinalalam iti kasasyabong ako na. Ipalubos yung ka di ang mabalodaklatan? Ibagakin ka, ken ulitan. Sika tinang dadaal itinagan ko. Di pamilya tayo. Anyalangan di makuna nagiti kailyan tayo. Amay saan na pagklan na drug addict kan kriminal di anak ko. Papa. Kantambong ka di. Sigurado, pagpestaan na tamanan nagiti media iti na ito'y. Sinalbag ti kastoy. Apay nga agbanag akastoy ti amin. Basol mo, no apay nagbanag akastoy ti biyag mo, loko. Sana ka pabalod, Papa. Nunas ka nga aglumangak. Aramidak. Winusan. Lumabanak kadag ti mang tiliw kanyak. Saan mo aramidan na ita? Anda ang madisgrasya ka lang. Awan bibiyang ko. Tangay didak mo't matulungan. Saan ka amakaw? Awat nga uming. Didak mo't ngamin tulungan ita. Awan mabalin ko, Papa. May salag tinasayat nga aramidam ita. Sumuko kan kat agkid daw kay di pamakawan kan ni Anali. Siyak. Agpakpaka si akin kwa na. Kastamot tan iti driver a bodyguard na amukong. Dahil ti kasayatan nga aramidam ita. Visit. Sana ka sumuko. No di nak ipagang awan mabalin ko. Makamukan iti biyag mo. Tangken ulo kan parumbado ka talaga nga obing Rex. Papa. Awanan impay mo kanyak no sana buong ti ulo. Pasi ka paripot, konsumisyon. No talaga di ka dungan kanyak. Makamukan iti biyag mo. Naumakon. Bye. Sinalbag. Ma'am, adda ko ipudno ka na kayo. Anya dayta? Lading itek no jakim bagat ipudno akin at tao. Ha? Anya ti kahit mo asawin, Joshua? Sabay la kumata maawatan dak na bilang. Anya sasawa mo? Kalpasan nga addan tinagkinawatan nyo ka ni Anali. Apay, adda ka di asawam, Joshua? Awan, ma'am.
Kansan kayo madanagan? Tasan ko alino ko ni Anali. Anya nga ruti ko nam nga ipudnom kanyak, may papan iti kinataom. Numalpas si misyon ko dito eh. Agi katakon a driver yo. Kan bodyguard ni Anali. Agsubli akto ni Gilawag. Kan nagreport akon iti home base ko. Misyon ko nam? Anya ti kayat mo asawan, iti kinunam ma misyon mo. Ma'am, may siya ka pa nakabagit tilintag. Wen, kat adda misyon ko dito eh. Anya? May saka a pulis? Wen, kat mabiitan ang maipaayan iti Ostisya day di Roel Tugadi. Amamom day di Ruel a kaayan-ayat ni Anali a pinatay ta. Anya ti kayat mo asawa, Joshua? Panagkunak, panawanan tapno maamuan nyo ti amin. Ulitak, kan lading itek no nilamang ko ti kinatawag. At ta ilimlimod mo kanyak. Malaksid iti kinapulis mo, Joshua. Adda, kat kahit ko amamuan nyo amin itan. Kasano nga maamom day di Ruel, tuga di akayan ayat ko. Kabsat ko, Anya? day tatipod na. Isumat lagayan. Gusto tinasao kanyak ni Inday. Agkakaingas kayo iti day di Ruel. Agkapsat kayo kayam. Isumat lang na nag-an idintirik nagkan ka. Ngam naluksawag kan ka. Gapu taman nakibiyang kalaunay. Pasat ti trabaho da jekas driver bodyguard mo. Okay. Anya nga ron, ti talaga ang misyon mo. Apay a binaliwang tinagan mo. Joshua talaga tinakan ko. Ngam inusar ko nga apelyido ti Rosal, nga apelyido ni nanang ko. Anya? Naigagaramin da ita. Pasat ti padag-imbestigar ko, kan panagkalap ko kadag iti ebidensya kontra iti suspek, ani Rex de Vera. Takayam. Isumat lang sa balik na nariknatkan ka, Joshua. Kagura ka saan? Diyak may lawlawag. Pakawanan tak ko ma. Sapay lang kumata maawatan tak iti panangilimad ko iti kinatawag. Kastamat na maawat dak ko ma. Para kini Anali, Ma'am Salome. Joshua. No, maipapan ni ti dayta. Sana katubeng. No anya ti pakaragsakan ti anak ko. Pakaragsakat maten. Girl, I need you. I need your love. Agyamanak, Anali. Anya ti pagyamanan. Saan ko anam naman iti hanagayan ayat kayo gayam iti kabsat ko? No na mo. Anya nga ta tinapasanak. Saan ko nga mo? Takas iti nakunak. Hindi pa ilada mo ka makita. Adan sa bali anak nakparakin ka. Nagrukbabak adagos iti naliman. Anya? Nakalaglag antirik naking ka iti. Actually, uray siya. Ngam siguro, kapoy tinagpanagan ti love life ko. As na nagpalinag ang man-hater. Nadlaw ko na ita. Ngamiti pa naglabas siya daw. Saan ko naawatan ti riknag? Kagura ka saan, Joshua? Kasta ka di. Ngam saan ta napagsaritaan day ta? Mabain na kiti pakik. Ngamin, saan ko na uri asikatin ang ipudno itiriknam kanyak? Ijakit ini na kaon una. Anang iparik na iti pananggayat ko kan ka. Ita, kasanong harod. Anya ti planon.
Apaman na masolbar ti mission ko. Agsubli ako ni Gilawag. Agreportak iti Provincial Police Headquarters. Kasta. Ang sakpay na. Kaya't ko matulag ko mga umuna ti kasarta. Anya? Dagdagos? Kasar? Yes. Isong ipakadakin mamam, adumaanon kamin. Kasta ka di kapartak na giti pasamag, Joshua. I need your love to brighten up my day. I need your love each Naituyan ti ibagbakakin ka. Anya ito? Ang warrant of arrest para kin ka. Nasaya at nanadaron ka iti balay. Kinapudno na, Papa. Nairbuat kong dagiti itugot ko akawas ko. Apay, anya ti planom? Kunakmet asumuko kalangin. Sumuko ako tulungan dak ang makarwarmat lang iti pagbaludan. Awarin maramidak. Malaksid iti panangilaban mo iti kasom. Saan, Papa? Anytime, addan umay mangtiliw ka. Nakababay na talaga na ito ang nagbanagam. May saak analatak a politiko. Ngam ti anak ko, saan ko anadisiplinaan? Papa, aglumangak. Kanya, makalimeng ka man ita. Saan mo amay tarayan ti basol mo itag nanayon? Tatindog ti ima tilintag. Ipalubos sulatan? Atok mga andak na giti polis? Awan mabalin, no di anusam ti naramid mo. Mangibaben ka. Sa andak kuman nga ungtan. Tad-ad-dala nga agluksawak. Ad-ad-da mabadtoy pa. Dahita, isupay lat kurakan ka. Sinalbag kiti tikastoy. Awan pa'y makatulong kanyak. Samardan ka! Oh. Sulakit nilagitap na iti mang serve ni ti warrant ken ka. Saan nyo kadi ang malapdan idak, Papa? Awaren maramidak. Parang kunak, saan mo ang malikilikan ti pan nakabalod mo tapnosong batam dagiti nagbasulan. Lading itan mo, sir. Kaduwag dagiti polisi ti dayto nga ili. Tapno may serve ti arrest warrant para iti anak yo. Saan kadi? Asika ti driver bodyguard ni Anali. When? Kaya't mo asawan? May saka a polis? Kasta nga ron. Kansan lang nga dayta ti rumbang ama-amuam Rex de Vera. Ayop ka. Patayan ka. Sikat ni may saan ang irubo kanyak. Rex, Anya ti rumbang nga ibagang. Anya ti rumbang amaamuak. Kabsat ko day di Roel Tugadi a pinatayo ng agbabarkada. Anya. makita mitat kinalohom, Rex. Isungay tinagan tilindag. Sumuko ka kuman, Rex. Sumurot kan kanakwada. Saan, Papa? Saan apatilim? Rex! Saan mo kuman apadag sinenti baso mo, Rex de Vera? Saan apatilim kasi bibiyag? Agsubli ka, Rex, iho! Sige, tilimon da. Ayop ka, Rex. Rex! Joshua, agriin ka kuman. Agriin ka kat danggam da ito akanta. Na ito'y nagtugmukan tirik nata. Joshua. Agaso kan. Diyos ko, nakasta. Nakalasa tayo na tipagkat. Joshua, agyaman agta nakabuot kan. Sa tinutayan ko. Ada kat ini jay langit. Puramat amin na nakakita. Kin tapay angel. Anya, alangit. Ada ka dito ospital. Nasur ka may sangal daw awan pumot mo. Kapot pa nakapaltok mo. Kasta kasi. Agyaman ak. Nalasap mo ang tipekat. Katatoy. Patpatukarek ti kanta nagtukmo kan tinapudno nga ayang-ayat pa. I need your love, Joshua. San ko nakayat yagladingit gapuken ayat. Iti may katlo aguntaway. Ala,
ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit den tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na at pagayam.